Woi, Da Indra, baliaklah ka Subadak. Ko awak di Subadak kini lah. Lai tahu Pak Isibu kan? Panjang. Yang iko yo? Dah, iko. Yang iko. Kalau nan iko baapo dah? Alah, Arke ko lagi di Subadak nah, tampek Pak Isibu. Dah, yang iko rancak dah. Ah, iko. Di mano kini, Arke? Di Kubang Duo. Yang bansi tu baapo dah? Ado nan siapo tu? Bansi apo? Siapo dah caliak? Epi Bagong tu cubo di Bandung tu. Pandai buat tindan. Tukang dendang agak manjarak duduaknyo, Pak Jorong. Hebat udah lah. Aleh, urang rantau tapi tangih. Ya, no tukang dendang, gitu. Di Subadak, Fitri. Subadak City. Kok lah Subadak tahu Pak Sibu nah. Rasul Kam. Berarti ciek-ciek lagu tu habis, ya. Iyo. Apo lo nan patang ko? Urang-urang nan manolak, urang marantau pulang lo dari ibo dah, ya. Kok tunggu apo lai, gitu. Bisa dek Acik gabuangan? Hah? Serba bisa dah, ya. Pilih, Kek. Oh, pusing. Ado saingan borek, sayang. Iyo, baralek nah. Iyo, mesti baralek kan. Panjang awak bi. Tu ciek lagu, ciek lagu tu dah. Apo tu, Bang? Tak ado baranti-baranti ni, yo. Iyo. Cubo nan mambuek urang rantau manangih tu, cubo lah. Hah? Durasi barapo minik tadi, yo? Nah, kalau siaran langsung tu sampai habis, yo. ciek. Tapi cari aja lagi siaran langsung. Kariang lo yo, dah. Tenggorokan yo, dah. Kariang lai. Tu lah siaran langsung dah, ko nah. Kak tu kawan wak 1000 urang lah, bisuak tu, sudah 1000 urang nonton lah. Oke lah, oke lah. Amek, insya Allah.